Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans 3 Me. Annou vwar ki nou annan dan bilten ozordi. Dan bilten tanto, Fon Pansyon in rikord en logmantasyon anviron 6% dan reveni kontribisyon mandatwar alafen lannen 2025 konpare avek 2024. Fon Pansyon pe al konmans en legzersis pour ranmas lenformasyon lo bann dimoun ki ti dan lanplwa dan bann lannen 1979 ziska 1990. Osi dan bilten, Air Tanzania i fer son premye vol Sesel avek 56 viziter. Touzour dan bilten, Minister Zafer Sosyal, Lafanmir e Egalite in anmenn ansanm son bann partner kle dan en latelye pour diskit lo son polisi nasyonal pour aksesibilite pour lannen 2026 ziska 2030. Annou vwar bilten an detay aprezan. Fon Pansyon in rikord en logmantasyon anviron 6% dan reveni kontribisyon mandatwar pour lannen pase konpare avek 2024. In osi annan en logmantasyon dan lakantite reveni ki in ranmase atraver son progranm kontribisyon volonter. E sa i fer ki Fon Pansyon i lo bon semen pour asire ki i reste soutenab. Alafen lannen pase, Fon Pansyon in ranmas en total 858 milyon roupi atraver son progranm kontribisyon mandatwar. Sa i en sif provizwar akoz kont Fon Pansyon i ankor dan prosesis odit. Me toudmenm, sa i reprezant en logmantasyon anviron 6% konpare avek lannen 2024. Fon Pansyon in fer resorti ki enn bann konponan sa logmantasyon i revizyon dan saler. E sa fon in osi ranmas 45 milyon roupi atraver kontribisyon volonter. Given bann diferan stratezi ki'n ganny enplimante dan lepase pour ede gard Fon Pansyon soutenab, swa atraver logmantasyon dan kontribisyon or sanzman dan laz pansyon, in anmenn en serten soulazman dan lasante Pension Fund, ki nou santi ki la Pension Fund i lo bon semen. I pe achieve sa bann lobzektif, sa bann stratezi ki ti ganny met devan pour ed li reste soutenab. So, pour lemoman, nou santi nou oke, nou pe fer byen. E nou bann manm deor i kapab rest assured ki nou pe fer bon travay pour zot. Fon Pansyon pa ganny en bidze avek gouvernman, me i depan plito lo sirplis ki i fer atraver son bann lenvestisman pour finans son loperasyon. Retour ki nou ganny from bann lenvestisman, an parti, serten konponan of that, i ganny servi pour ed nou fer nou bidze. E bidze i kouver anything from kou administratif, saler staff, bann diferan expenditure ki nou fer an term pour manage lofis, down to fer en bidze pour manage nou bann properties, par egzanp. Ou pran menm marketing cost, diferan seksyon ki bezwen administre anba Pension Fund. Sa larzan i sorti from dan bann return ki nou ganny avek investment. Tandis ki pansyon i direkteman from kontribisyon. Fon Pansyon i ofer senk prodwi prensipal ki konpri bann progranm ki relye avek laz retret, envalidite, pansyon pour vev ek zanfan e osi bann ranboursman lo bann diferan benefis. Kot i konsern laz retret, enn parmi bann kestyon se ki arive dan bann sirkonstans kot en anplwayer i fer en dimoun aret travay akoz in ganny 63 an, ki fer ki i kalifye pour sekirite sosyal, me i pa ankor ariv 65 an pour kalifye pour son pansyon an antye. A okenn pwen ki si en dimoun in bezwen aret travay akoz son laz 63 an, e li i santi ki i pa ankor pare pour li vin pran son pansyon, i pour son swa e son opsyon. I kapab swa kontinyen peye ziska ler li i santi ki i ariv 65 an pour li ganny son full pansyon, or i kapab pase e regarde si in fini kalifye, e si i kalifye, i kapab annan sa opsyon pour li zis esper son laz 65 an oubyen ler li in pare pour li pran son retret. I pa forseman kot nou ki pou dir si ou'n aret travay, ou'n ariv sa laz e ou bezwen vini pour vin pran ou benefis kot nou. En lot benefis ki Fon Pansyon i ofer i konsern pansyon vev ek pansyon zanfan. Sa i ganny donnen dan ka kot en endividi ki'n kalifye pour en pansyon i mor. Pour Fon Pansyon, en zanfan i aze ant 0 a 18 an. Premye, nou regarde si ou'n en spouse. Spouse i vedir ki pou dir si ou'n marye avek en dimoun e ou ankor pe reste avek e mentenir aktivman. Si ou pe reste avek en dimoun kanmenm ou pa'n marye, me selman for 7 an ou plis, e ou pe mentenir kanmarad aktivman. Apre, dezyenm step, nou get zanfan. Apre, trwazyenm, nou gete si ou'n fer okenn dokiman ki ou'n nominate en dimoun pour ganny ou benefis. Katriyenm, nou gete si ou'n endepandan. Endepandan i en dimoun ki ou pe reste avek, ki pe depan antyerman lo ou. E la i vin heirs, savedir ou bann zanfan par la ou laz ki vin ou heirs, oubyen ou manman, ou papa, ou ser, ou frer e ou bann lezot family members, desandans. Si en dimoun i kalifye pour li ganny en pansyon kot Fon Pansyon, otomatikman nou pou get sa de premye, parey mon'n eksplike, spouse avek zanfan. Si la zot pa pe meet sa kriter, sa de premye kriter, la i pou vin sa lezot bann kriter ki mon'n eksplike. Me selman zot pa pou benefisye avek en pansyon, zot pou ganny rann sa larzan an gro. Dan ka parey ou'n eksplike, si i annan li en partner ki meet sa kriter to be a spouse pension fund, malgre i annan zanfan, sa partner pou pas avan sa bann zanfan. Savedir i pou swa ganny li konman en pansyon oubyen i pou swa ganny li rann sa larzan an gro. Dapre statistik Fon Pansyon, alafen Mars sa lannen, i annan en total 44 936 manm aktiv, dan ki 10 326 pe fer kontribisyon volonter. Fon Pansyon pe al konmans en legzersis pour ranmas lenformasyon lo bann travayer ki ti dan lanplwa pandan peryod 1979 ziska 1990. E Fon Pansyon pe osi bouz nimerik kot i konsern lenformasyon ki bann anplwayer i donn li konsernan saler son bann travayer, sa ki an Angle i apel payroll. Fon Pansyon, ki avan ti koni konman Pension Scheme, ti konmans son loperasyon an 1991. E vi ki lakantite lannen ki en dimoun i dan en lanplwa i enn bann konponan dan kalkilasyon pansyon, sa fon in vwar li neseser pour ranmas sa lenformasyon pour bann travayer ki'n dan lanplwa pandan peryod 1979 ziska 1990. Zot vin devan, zot vin anmenn kot nou lofis, nou pou update zot database, nou pou pran kopi e nou pou save li dan zot file, e ler zot in ariv zot laz retret, sa dokiman i deza la, ki nou pa pou bezwen la aktyelman prezan al fer sa prosedir. Dan leka ki annan bann manm kekfwa ki'n travay bann landrwa ki'n fini fermen, swa zot in perdi zot dokiman, zot pa pe ganny akse, e annan sa posibilite ki nou kapab fer zot fer atestasyon. En travayer ki ti pe travay avek zot, ki dan en plas supervisor an montan, i kapab fer en dokiman atestasyon, i sertifye ki pour dir peryod letan ki sa manm ti pe travay, li ti la e ti pe witness. E si zot konn sa pozisyon osi ki sa manm ti pe fer, zot kapab fer sa prosedir. Fon Pansyon pe osi lans en lapel avek son bann manm pour enkli Fon Pansyon dan zot plan retret. Sa i sirtou pour bann manm ki aze 55 an an montan. At least 1 an oubyen 6 mwan avan zot pe al pran zot retret, i enportan zot vin kot Fon Pansyon, fer bann pti check. Sirtou bann dimoun kekfwa ki la, i 55 an an montan, ki'n miss sa bann loportinite collect data oubyen fer bann cleansing avek zot bann lenformasyon. Vin en pti pe davans, vini, vin rod bann lenformasyon. Zot kapab provide nou zot lenformasyon konsernan zot lanplwa, zot kapab provide nou bann lenformasyon konsernan zot saler, akoz sa osi en konponan. E zot kapab verifye zot kont osi, pour zot konnen, akoz i annan bokou bann anplwayer ki aktyelman pe tir sa larzan lo zot payslip, me selman pa pe neseserman pe vin met kot Fon Pansyon. E sa i ede ki nou fer sir ki ler zot in ariv zot laz retret, zot annan pli zot form, keksoz i mars ase vitman. Call Fon Pansyon, met ou apwentman, ou ganny ou dat, e sa zofisye pou dir ou en pe, sa dimoun ki pou dir ou en pe ki bann dokiman pou deza preliminer pou vin avek, e la sa i pou asiste nou en pe pour fer sir ki nou pe donn ou sa pli bon servis. En lot mezir ki Fon Pansyon pe enplimante sa lannen, se pour bouz son servis pour bann anplwayer soumet sa ki an Angle i apel payroll lo son sit web. E nou annan en template XML payroll. Sa template nou ti share li avek bann anplwayer ki en pti pe pli gro, me selman la nou pe go down pour menm si ou annan zis en dimoun. Rezon akoz nou bezwen sa payroll, se pour fasilit alokasyon kontribisyon. E bann anplwayer, letan zot submit nou sa payroll la, i sipoze korek. Ou sipoze fer sir pour dir sa non sa travayer i match avek son idantite, son saler avek son kontribisyon. E prezan pour zot, pour fer li pli fasil, bann ki annan en pe pli pti, pour zot kapab ganny akse avek sa payroll, nou ankouraze ki zot fer zot peyman online. Nou annan nou e-contribution portal, lo sa portal i deza annan sa payroll, savedir i fasilit lavi nou bann anplwayer, i fer li pli fasil pour zot, zot pa pou bezwen al rod sa template, i deza la. E lenformasyon, dizon ou annan menm travayer, sa lenformasyon ki ou'n antre Zanvye, si Fevriye i parey, sa platform i donn ou sa posibilite pour zis kapab export sa lenformasyon e load li dan nou sistenm. Fon Pansyon pe kontinyen travay lo son sit web pour fasilit akse avek son bann servis. E sa antretyen avek Fon Pansyon i pou dan nou prosen progranm News Extra sa semenn. Demen i Lazournen Mondyal Laliberte Lapres, e i annan plizyer mesaz sorti kot bann dirizan, tel ki Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, e osi serten lasosyasyon. Mesaz Prezidan Herminie i met lanfaz ki Lazournen Mondyal Laliberte Lapres dan Sesel i reprezant en langazman for anver lafransizm, rann kont e donn pouvwar sitwayen atraver akse avek lenformasyon korek. I souliny devouman bann profesyonnel medya e selebre bann letap kle tel ki 50 an zournal Nasyon e louvertir nouvo SBC House. I osi note amelyorasyon Sesel dan klasman laliberte lapres mondyal ki reflekte meyer kondisyon pour zournalis e rekonesans medya koman esansyel pour lademokrasi. Sepandan, i averti kont konplezans an fezan referans lo bann defi sorti kot lentelizans artifisyel e medya sosyal, enkli move lenformasyon e konfyans piblik ki pe diminyen. An zeneral, gouvernman i reafirm son langazman pour protez laliberte lapres e met lanfaz lo rol vital bann zournalis pour moul lavenir pei. Ansyen Prezidan Wavel Ramkalawan, dan son mesaz, i met lanfaz ki laliberte lapres i esansyel pour lademokrasi e non pa en keksoz ki ganny donnen par lotorite. I dir ki medya i bezwen kouraze, endepandan e angaze dan laverite, servi koman en lavwa pour piblik san lafreyer ou lenfliyans. Anmenmtan, i ensiste ki sa laliberte i vin avek responsabilite, zournalis i bezwen korek, zis e san prezidis, evit presyon politik oubyen azanda personnel. Finalman, i demann en lapres pli for, pli profesyonnel dan Sesel, ki rann tou dimoun responsab e deservi lentere piblik avan tou. Lo son kote, Lasosyasyon pour Drwa Lenformasyon Lademokrasi, ARID, i dir ki tenm Lazournen Mondyal Laliberte Lapres sa lannen i fer resorti lenportans laliberte lapres dan fer avanse drwa imen, devlopman e sekirite. En size ki sirtou relevan avek peizaz pti medya Sesel. I siport plan gouvernman pour revwar lalwa SBC, me i ensiste ki i bezwen enpli konsiltasyon apropriye avek bann parti prenan pour mentenir bann valer demokratik. ARID i met lanfaz ki laliberte lapres i esansyel pour latransparans, rann kont e deba piblik ouver, e i demann bann profesyonnel medya pour azir avek lentegrite e swiv bann standar etik. E Lasosyasyon Medya Sesel i rekonnet e apresye tou dimoun dan kominote medya pei, depi bann zournalis e prodikter ki piblik i vwar, ziska bann staff par deryer ki asire ki konteni i ariv kot piblik. Sa lannen, sa lasosyasyon i fer resorti kontribisyon ki souvan ganny neglize, bann travayer teknik ek sipor, an remersye zot pour fer bann loperasyon medya mars byen. In osi fer rapel bann zournalis ek prodikter pour siport kanmarad dan milye bann defi e lekspektasyon ki pe ogmante. Finalman, i note ki bann profesyonnel medya i fer fas avek presyon sorti kot bann group politik, relizye e sosyal, e i met lanfaz lo lenportans reste konsantre lo zot misyon de baz, enformen, edik e diverti piblik. Pour lokazyon Lazournen Enternasyonal bann Ponpye, oubyen sa ki an Angle i apel bann firefighters, ki tonm demen le 4 Me, Minis pour Sekirite Entern e Zafer Sivil, James Camille, in eksprim rekonesans senser anver bann ponpye, Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz Sesel pour zot devouman, kouraz e servis. An metan lanfaz lo tenm sa lannen ki Fit to Serve, Fit for Life, sa mesaz in in met lanfaz lo lenportans lasante fizik, rezilyans mantal e balans dan lavi personnel e profesyonnel. Bann ponpye in ganny felisite pour zot preparasyon, zot sakrifis e zot rol enportan dan proteksyon lavi, propriyete e lanvironnman, e Minis in rann omaz bann ki'n perdi zot lavi dan pe fer zot devwar. Minis Camille in osi reafirm son langazman pour siport byennet zeneral bann ponpye atraver bann progranm e sistenm ki promouvwar lasante fizik, mantal e emosyonnel, an asiran ki zot reste for e pare pour rann servis. E aprezan, annan koneksyon, eskiz mwan, mon repran sa. E aprezan, annan koneksyon aeryen direk ant Sesel e Tanzania. Sa i vin la ki Air Seychelles, sa i vin la, eskiz mwan, ki Air Tanzania in fer son premye vol Sesel bomaten. Larive Air Tanzania in fer ki aprezan i annan trwa laliny aeryen ki konekte Sesel avek diferan parti Lafrik. Apre en vwayaz anviron 2 erdtan 45 minit sorti Dar es Salaam, Latanzani, Air Tanzania i apoz lo Erport Enternasyonal Pointe Larue ki mark son premye vol Sesel. Parey i leka dan sa bann tel lenstans, sa avyon Airbus A220 ti ganny akeyir avek kannon delo. An tou, ti annan 56 pasaze abor sa avyon ki annan en kapasite 132 syez, 12 pour biznes e 120 ekonomik. En porsyon bann pasaze lo sa vol inogiral ti form parti en delegasyon ki ti konpri Minis pour Transpor, Depite Minis Zafer Etranzer e Korperasyon Les Lafrik, serten manm Parlman e osi medya Latanzani. E pour akey zot Sesel, ti Minis pour Transpor, Por e Lavyasyon Sivil, Véronique Laporte, Minis responsab pour Tourizm, Amanda Bernstein, parmi lezot o zofisye gouvernman e osi lotorite erport. In terms of tourism, bokou touris pou vin Sesel e vice versa osi. Mon konnen Seselwa pou vizit en pe Tanzania. E i annan en hub osi kot Tanzania, kot i annan bann lezot nasyonalite ki kapab vin vizit Sesel. Par egzanp, bomaten nou'n koze avek minis pour regard en pe touris, par egzanp, ki fer petet en pe safari Tanzania, e apre vin fer zot beach and sun holiday Sesel. E nou osi, Seselwa pou al vwar en pe safari, but also koneksyon, lezot koneksyon dan bann pei Lafrik. Me lo kote trade osi, i annan posibilite pour import bokou keksoz. Byensir, cargo i limite, but especially bann perishable goods ki kapab ganny mete, parey lavyann, vegetables, and bann high value goods ki nou kapab mete konm cargo and trade between Tanzania e Sesel. Air Tanzania ti'n sipoze fer son premye vol Sesel depi le 1 Avril. Minis pour Transpor Latanzani, Makame Mbarawa, in fer resorti ki rezon pour sa sanzman dan dat se akoz zot in anvi fer keksoz byen pour asire ki vol ant Sesel ek Latanzani i enn ki dire. There was no problem, but just a timing. Everything has got its own timing. You have got your timing when you want to do something. So for us, I think it was a timing, but today we are here and we want to assure people of Seychelles and Tanzania, we are here to stay. We are here to stay. Not just we going for 1 week, 2 weeks and we cancel the flight. No, we will be here for good. Pour selebre sa nouvo koneksyon aeryen e korperasyon ki pe kontinyen agrandi ant Sesel ek Latanzani, reprezantan le de kote ti osi koup en gato. Air Tanzania pou vin Sesel trwa fwa par semenn, sa i Dimans, Merkredi ek Vandredi. I pou ariv Sesel 6 er kar bomaten e kite pour retourn Dar es Salaam 1 erdtan pli tar. Mersi pour reste avek nou e nou kontinyen avek nou bilten. Departman Lagrikiltir pe ankouraz fermye ki fer prodiksyon legim pour kontinyen fer prodiksyon soutenab e pour pa tro depan lo langre e pestisid enporte. Sa demann i vin la ki konfli Mwayen Oryan pe afekte lenportasyon e distribisyon danre esansyel pour lagrikiltir lo nivo global. Dan en entervyou ki avek SBC, zofisye ekstansyon an sef, Sandra Sinon, in eksplike ki i annan en stok 3 mwan bann langre e pestisid ki pa tro danzere pour lasante e lanvironnman. I annan anviron 700 fermye anrezistre dan pei. E enn parmi zot konsern an se moman, an vi lager Mwayen Oryan, se si i annan sifizaman langre ek pestisid, par egzanp, pour soutenir aktivite lagrikiltir. Zofisye Ekstansyon an Sef dan Departman Lagrikiltir, Sandra Sinon, in dir ki i annan ase langre avek pestisid e lezot danre neseser dan pei pour 3 mwan. Lagrikiltir, ler nou pe koze, nou koz lo inputs. Inputs i enkli legren, langre, nou annan pestisid, nou annan bann pyes irigasyon, parmi lezot. Me selman sa bann ki mon'n mansyonn ou, i bann ki en pe pli enportan. Keksoz ki nou, nou pa fer Sesel, se legren, e nou bezwen fer sir ki nou annan legren, e sa ankor la nou fek rod en nouvo batch. Me letan nou koz lo pestisid, pestisid nou servi pour nou kontrol pes ek maladi lo laferm. Me i pa vedir ki ou pran en ta pestisid ou met kot ou, i vedir ki i bon. Akoz tou pestisid i annan en life cycle, i annan en kantite letan, apre sa i pou expire. So, i pa neseser ki nou war nou pe anmenn sitan kantite pestisid. Epi pour langre, langre osi i enn ki nou pe fer sir nou annan, akoz malgre ki nou servi fimye, fimye, bann keksoz ki nou annan natirelman, nou kapab servi, bann fimye poul, fimye bef ek lezot. Me parfwa, kot nou bann later Sesel i pov, nou pou mank nou en pe plis nitriyan. E se pour sela ki nou ranforsi li avek bann langre, bann ki pli popiler, parey NPK. Me selman nou annan osi bann fertilizer ki nou apel zot bann single fertilizer. Nou bann item ki nou annan i sifizan pour omwen minimum 3 mwan, nou annan ase stok lo store pour plizyer lezot keksoz. E bann ki nou'n war pour dir i pou mwens, nou'n fini fer prosedir, i annan ki pou vin lo avyon, i annan ki pe vin par bato, i annan ki deza ki pou pe arive. I diferan kalite item, i kapab pestisid, langre, avek lezot keksoz. Kot i konsern lakantite prodiksyon legim, Madanm Sinon in dir ki sa pe kontinyen parey i devret. Pour konmela, i annan prodiksyon lo laferm, e sa ki mon'n grandi ek mon bann zofisye, se ki laplipar mon bann fermye ki nou pe travay avek, i deza annan zot market. Prezan ki parfwa letan mon pa pe war, mon dir be la napa ase lo bazar, zot dir non, i annan bann ki annan zot market already, zot pe vann. So sa ki nou, nou pe fer, se ki nou pe travay avek zot pour zot prodwi plis. Akoz la i annan sa lentere avek STC pour aste avek fermye ki avan zot pa ti pe war sa, mon dir sa, pa ti pe war sa akse avek sa market. Prezan la nou dir zot be la i annan sa lentere pour STC aste avek zot, zot bezwen met plis zefor pour zot kapab plante. Nou konsyan pour dir tomat i en pti pe pli pti gin, ki prezan i fer son pri monte, me selman de trwa fermye ki mon pe koz avek, zot dir mwan zot annan ki zot in plante, e zot, nou pe travay avek la. Par egzanp, ti pe ganny en pe difikilte pour fer brenzel akoz ti annan sa maladi, sa bebet borer ki ti pe fatig zot. Me la ki nou prodwi lezan i deza dan pei, mon konnen sa i pou boost up sa prodiksyon brenzel. Me an zeneral, nou annan prodiksyon. Me toudmenm, Departman Lagrikiltir pe demann fermye pour kontinyen pratik lagrikiltir ki soutenab. Pour kontinyen kree en lanvironnman pli enklizif e aksesib pour dimoun ki pe viv avek dezabilite dan pei, Minister Zafer Sosyal, Lafanmir e Egalite in anmenn ansanm son bann partner kle dan en latelye pour diskit lo son polisi nasyonal pour aksesibilite pour lannen 2026 ziska 2030. Bann partner i enkli bann zofisye gouvernman, dimoun ki travay avek bann ki pe viv avek dezabilite, parmi lezot. Ki swa i akse avek servis piblik, transpor, lanplwa oubyen lespas lwazir, bann dimoun ki pe viv avek dezabilite i kontinyen fer fas avek baryer ki kapab limit zot partisipasyon dan lavi toulezour. Pour ede adres sa bann defi, Minister Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite in anmenn ansanm son bann partner dan en latelye. Sa i enkli bann zofisye gouvernman, dimoun ki travay avek dimoun ki pe viv avek dezabilite, Ramp Up Rise Up, e lezot partner kle. Bi sa latelye se pour diskit lo polisi nasyonal pour aksesibilite pour lannen 2026 ziska 2030. Sekreter Prensipal dan Departman Lafanmir, Mike Morel, i dir sa i pour zot anmas bann rekomandasyon pour asire ki devlopman sa polisi i reflekte vre bezwen dimoun ki pe viv avek dezabilite. Pe travay deza lo en National Accessibility Action Plan. Prezan nou'n vwar li neseser ki pour donn sipor sa action plan, nou bezwen en polisi pour nou al travay ek nou bann partners. Mon kapab mansyonnen, i annan Ramp Up Rise Up, ki enn nou bann partners ki travay pros avek nou, kot zot vin avek bann rekomandasyon, akoz zot pe ganny bann feedback aktyel, akoz zot annan bann dimoun, zot lasosyasyon i travay ek bann dimoun direkteman ki pe ganny enpakte avek bann problenm aksesibilite. So zot pe donn nou bann first hand lenformasyon pour nou kapab devlop sa polisi e menm apre atraver sa action plan ki pou met zot lekspektasyon. Trezorye Lasosyasyon Nasyonal pour Dimoun ki pe Viv avek Dezabilite, Alice Nouris, i dir ki i ekspekte atraver sa polisi. I annan landrwa nou pa kapab anmenn zot akoz pa pe kapab ganny access to transpor e menm pour anmenn zot en landrwa. Zot anvi al vizit en landrwa, be selman no ramps. So, sa ti pou ed zot. Me selman fodre nou osi gete ki kalite ramps nou mete. OK, pour sa bann dimoun wheelchair, still zot pa free pour zot kapab pas lo sa bann ramps, fodre still en dimoun i pous zot. Apre, ou'n fini koup zebra crossing, i annan ramps. Be selman i en pti pe steep. Sa osi fodre nou gete. Petet la, ler a fer polisi, a kapab amelyor en pe sa bann ramps. Dan sa latelye, zot in osi adres regilasyon lo transpor lo semen ki'n ganny propoze pour fasilite parking pour bann dimoun ki pe viv avek en dezabilite. Sa i avek bi pour revwar sa regilasyon e ki mannyer pour amelyor li. Departman Transpor lo Later i dir ki atraver sa regilasyon, zot pou asire ki sa bann lespas parking i ganny rezerve pour bann ki bezwen. Dan bokou parking, zot pou deza war bann kare ble ki'n deza fini penn ater ek son senbol wheelchair, e sa i pe endike ki sa parking i rezerve pirman pour bann dimoun avek dezabilite. Nou pa'n pe vreman monitor ki mannyer pe ganny servi moman, akoz i napa en lalwa pour anfors li. Me selman bi dan lefitir ek nou regilasyon ki nou annan an plas, i pour en parking ki strikteman kontrole, pirman pour bann transpor ki pe anmenn bann dimoun ek dezabilite, e sa i pou annan en permi ki pou ganny issue ek sa bann dimoun, e ou pou spesifikman bezwen en sa permi pour kapab park dan parking, e pou annan enforcement osi ki pou fer verifikasyon si ou napa en permi pour dan sa parking, savedir ou pe komit en lofans, ou pou ganny penalize anba lalwa. Eski zot in sizere pour osi met enn kot lopital oubyen bann fasilite ki dimoun i bezwen, oubyen in fini ganny fer laba? Non, parey mon'n dir, sa i en komansman, e nou pe kontinyen nou konsiltasyon avek Departman Lafanmir ek osi bann lezot stakeholders, e kot i annan demann ki vini, nou pou pran konsiderasyon pour nou met an plas. Apre sa latelye, Minister Zafer Sosyal pou revwar tou rekomandasyon e anmenn sa polisi devan Konsey Minis pour laprouvasyon. Minis Zafer Etranzer Cecil Barry Faure in fer premye vizit ofisyel istorik Ouzbekistan, kot in zwenn avek son omolog Bakhtiyor Saidov pour ranforsi lyen bilateral. Toulede pei in dakor pour agrandi korperasyon dan bann domenn tel ki komers, tourizm e dyalog politik, anmenmtan ki zot promouvwar devlopman dirab e koneksyon pli pros ant le de pep. Zot in osi angaz zot dan bann konsiltasyon regilye e reafirm sipor pour korperasyon miltilateral. An rezilta kle, in sinyatir en lagreman korperasyon zeneral pour gid kolaborasyon alavenir. Anplis, Prezidan Ouzbekistan, Shavkat Mirziyoyev, in envit Prezidan Sesel, Dokter Patrick Herminie, pour asiste some Mouvman Non-Alinyen an Avril lannen prosenn. Komisyon lanket dan lensidan kot prizon Montagne Posée pou konmans ekout bann temwen kot prizon menm demen e apredmen. Akoz sekirite kot prizon, manm piblik pa pou kapab vin ekoute. Zot pou kapab swiv an direk lo SBC 3 apartir 9 er bomaten. Pour lezot sesyon ki pou swiv, zot ekspekte fer kot Palais de Justice Ile du Port, e la manm piblik i kapab vin asiste. Osi apartir demen, Komite Lasanble Nasyonal ki sirvey kont piblik, FPAC, pou fer son bann sesyon ki konmans 9 er bomaten e i pou an direk lo SBC 2 e Radio Sesel. Ebyen vwala, se la kot nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Henry Coe pou prezant ou avek nouvel sport dan en pti moman. Bonswar.